Ndabona abakozi ba Ivyacu TV, namwe mwese mudengesha gukurikirana ibiganiro bica kuri TV online yanyu ya Ivyacu TV. Uno musi tugaruka mu vyerekeye ibiteramo bizoba mu mpera y'umwaka, turaba mbega n'ivyahe ibiteramo bishobora kwitabirwa, mbega ni kubera iki bamwe baba baragize ubwoba bakaheba itariki bari bashinze bakaja ku yindi. Uno munsi rero gumana natwe, nivyo tugiye kuba turabira hamwe muri kino kiganiro nabaye ndabategurira. Ntawe utazi yuko umutsare misi yose ari amajoro yandika indirimbo, akaja muri studio, amaze kuja muri studio akayitanga ku maradiyo, yamara gutangwa ku maradiyo noneho imaze kuba ikundwa akategura igiteramo kugira ngo nawe agire ico aronse bivuye mu nguvu yakoresheje. Niko rero akora igiteramo mu mpera z'umwaka. Rero abastar ndetse n'abafana baba bakeneye kwishimana, niho bakunze gukora ibiteramo babitegura. No musi tugiye kugaruka ku biteramo vyateguwe na cyane, turaba mbega n'ivyahe ibiteramo bishobora kugira poids irenze muri Buja Flavor muri ino mpera z'umwaka. Igiteramo ca mbere tugiye kurahera ko nikizoba ku itariki 14, igiteramo ca z'ukwezi kwa 12 nyene, igiteramo ca Bantu Boy. Ni igiteramo atankeka umuntu yiteze ko kizitabirwa ku rugero rushimishije, mu gihe kino giteramo kizoba kibaye ubwa mbere, ndetse ubu n'Abarundi barayamaze ati ubwato bwikinga umuyaga bugenda imbere. Bivuze yuko rero kino giteramo kigiye kuzoba kirimwo abasitare tutahora tubona mu ndirimbo nka Kwetu za Zuyu Elzy Boy, ndetse n'abandi basitare za Suguwa, ndetse n'izindi ndirimbo zagiye zigiye zisohoka zishobora kuzoba zifise poids nyinshi, ndetse n'abafana bifuza kuba baziririmbirwa. Ndetse kino giteramo nta muntu yohengeshanya kuba avuga yuko kitazitabirwa. Ikindi giteramo tugiye kuba tuzo tuyaga ni igiteramo ca Yemi Alade Live in Burundi, naco kizoba ku itariki 28, kirimwo abasitare nka Mr Champagne ndetse na DJ Lomes, uno mu DJ asanzwe avugiriza Diamond Platnumz. Kino giteramo naco nyene nta nkeka tugiye kuvuga yuko kino giteramo gishobora kuba kizokitabirwa. Ntabwo tuba tubizi neza, ariko kirashobora kuba kizokitabirwa kubera yuko Yemi Alade ni umuntu azwi cyane muri Afrika, ni umuntu azwi cyane no ngaha i Burundi, nko mu ndirimbo Shake za Johnny, za Bam Bam, ndetse za Africa bakoranye na Sauti Sol. Ndetse kino giteramo naco ni igiteramo ata muntu yobesha, dushobora kwibaza yuko gishobora kwitabirwa, mu gihe tubona yuko no muhanzi nawe adasanzwe afise poids idasanzwe ndetse muri Afrika. Ikindi giteramo vyamaze kuba bitangwe guhihishwa ni igiteramo ca Fik Fameica. Kino giteramo nubwo nahanje ntabizi, uno muhanzi Fik Fameica ava muri Uganda, cyateguwe na Arena hano mu Burundi, ntabwo azwi cyane, ariko ntibibuza yuko nubwo atazwi adashobora gukora amateka hano mu Burundi, no naco kikiza kitabigwa kugira ngo babone uno muhanzi tumuzi mu ndirimbo bakoranye na Natasha, ino ndirimbo Unaionaje. Ariko ino ndirimbo siko twavuga yuko yakunzwe rwose, tuvuge ngo kino giteramo kizokwitabirwa. Ikindi giteramo ni igiteramo ca African, East African. Twamaze kuba tumenya yuko uno muhanzi The Fighter yagiteguye, yatumiye abahanzi badasanzwe ndetse bakomeye mu karere muri East Africa. Umaze kumenyekana ni Mr Nice. Kino giteramo naco ntitworeka kuvuga yuko kitazitabirwa ku muntu arijya tuzi yuko uno muhanzi Mr Nice adasanzwe muri kano karere, ndetse yakoze amateka muri music mu karere, ndetse kuba twifuza Kila Mtu na Demu Wake ndetse n'izindi ndirimbo yagiye akora, tutoreka kuvuga yuko kino gitaramo kizitabirwa ku rugero rushimishije, kikaba kizoba ku itariki ya Noel. Ndetse tuba tuvuga yuko kino giteramo gifise poids niniya yuko gishobora kwitabirwa ku rugero rukwiye. Ariko tugiye kuba turabira hamwe kandi ikindi giteramo tubona yuko twavuga ko habayemwo ubwoba. Twari tuzi yuko kino gitaramo Indoto Concert, Indoto Festival, cyari kuba itariki 6 z'ukwezi kw'icumi, ariko kiza kunguruzwa ku mvu izina ziriye, cungururizwa ku itariki 29 z'ukwezi kwa 12. Ariko kuba bino bitaramo vyavyitangirije, navyo bifise poids idasanzwe, twabonye yuko dushobora kuva tuvuga ati nakoba, aho ubona yuko Indoto Festival yamaze kuba yunguruzwa igashigwa ku itariki 1 z'ukwezi kwa mbere 2019. Ni kwa kundi nyine twavuze ati business, umuziki ni business. Nabo bashobora kuba bakoresheje buno bwenge bakavuga ati attention, ahantu turahabona yuko hadasanzwe, ndetse bakaba bashiye bashima kunguruza kino gitaramo kugira ngo noneho bazokora ibintu vy'amateka bimeze neza kandi bagashobora kwitabirwa, mu gihe tuzi ko Empire Avenue nayo ari imwe muri label idasanzwe cyane muri Afrika ndetse no mu Burundi hano, na cyane cyane Best Life Music canke baba bakumbuye kumbura abana bariya batandukanye muri Buja Flavor. None mwebwe bafanzi na mwebwe muravye ino video, mubona ni cahe giteramo kizitabirwa cyane? Je nagize pronostic ziwanje, mwe namwe mubibona gute? Ndabasavye mugire ico muvuze muri commentaire, n'ivyo ngombwa musangize n'abandi kugira ngo tubanje tutorera hamwe umuti. Mugire share, like na comment, na cyane mwe muje ubwa mbere mugire subscribe kuri channel ya YouTube yacu kugira ngo ejo tuzobe turabira hamwe ibindi, ndetse na video igushikira ku mwanya.